Okay, ble mae nhw wedi seilio, mewn hyn. Brwsh. Mae ganddyn nhw ci ar y pellter hwnnw. Na chdi. Spad. Gobeithio mae'r ci am mynd I cael I geg. Waw. Ond dwi ddim yn cofio beth yw geiriau fel hyn. Achos mae gyda nhw nifer o stwff neu item dwi ddim yn gallu cofio. Ond, mae hwnna'n peth da. Y peth da yw... stick. Ci, beth ydy a problem chdi? Dwi'n just gwneud y gwaith, paid y barcio ato fi. Well, of course, dwi wedi cael ci o blaen. Beth yw hwn? Bot o top? Neu y ceiniog? Waw. Hwna rhywbeth dar iawn. Wel, sori iawn, dwi'n mynd I darganfod wedyn a wedyn. Gan I weld os mae hwnna'n cylyniad dar iawn, siwr o fod. Y nail, y bendy nail. Duw. Dwi'n methu Cymru yn fawr iawn. A dwi'n methu cael selfies efo ganol dar iawn, siwr o fod. Ac yn wedig y Lleol Jones. Ond yn anffodus mae Lleol Jones wedi cael cariad newydd. Y dyn dion. Iesu mawr, dwi byth yn cyrdu hyn. Mae'n wedi torri fy nghalon yn fawr iawn. Ond dim ots o Rwan achos dwi o'n Gwlad Belg, does gynnau ddim y byd o gwbl yn neud hyn. Achos yr unig peth bwysig yw just gwneud y gwaith yn yr ardd. Felly, yn Eidalig, coraggio, Lawrence. Mae coraggio yw gair Eidalig dewrder neu courage, Lawrence, courage. Yn Saesneg, of course. Na chdi. Wow. Roedd yn fi. Wedyn, a gafo mwy. Dwi ddim yn siŵr iawn da chi wedi galw hyn, ond mae hwnna'n pethau diddorol. Ond mae rhaid I fi darganfod wedyn a gafo cylyniad, achos bob tro dwi wedi darganfod am rhywbeth diddorol, dwi ddim yn gwybod beth ydy geiriau I disgrifio nhw. Well, of course, mae gyda nhw nails. Mewn hyn, bone. Bone a gyda anifeiliad. Waw. Waw. Portab a gyda can, waw. Dwi'n meddwl a gyda Coca-Cola. Da. Mae hwnna'n peth da dwi wedi darganfod. Mwy o stwff I darganfod. Detector. Deud y fi. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr. Rwan te. Stygio chydig bach mwy. Mae gyda nhw cerrig, dim diddorol. Gwydyr yma. Na chdi. Weithiau mae rhaid I fi torri unrhyw sticks achos dwi ddim yn siŵr iawn os mae hwn yn coeden, os mae hwn yn nail neu dim, just to test it out. A nail. Gwydyr yma. Mae 'na nifer o stwff I digio fyny.
Yeah, the whole purpose of this video is to try to save history, eh? Yeah, all practice, starting from here. Why I do metal detecting in the garden? Because it gives me practice just to become an archaeologist in order to find some very interesting and good stuff. Aha, yna o arall. Okay ta, dwi'n meddwl... na, coeden. Reit, dwi'n defnyddio dwylo, mae'n ychydig bach yn twyll. Ond yna, dim cweit yn twyll. Mae'n ychydig bach yn inappropriate. Ond na, dim cweit. Gwydr yma. Sorry, I've been watching the video about how those group of Danish guys, they've been digging out German M40 helmets in Denmark for their metal detecting videos, adding some epic music, which is absolutely fantastic. I would love to do such things like that. A Rwan, dwi'n gallu gwneud yr un peth mewn hyn. Na, just a coeden. Right. Beth yw hwn? Oh, wow. Beth ti'n galw hyn? Beth da chi wedi digio? Wow. Beth dwi wedi darganfod? Y gwydr yma. Wow. Okay, a gaf y cylyniad. Okay ta, dwi wedi darganfod. Okay, dwi'n mynd i gwneud y dau ochr yma. Reit. Okay ta. Mae gynta nhw yn neil faw. Y gwydr yma. Wedyn, mae gynta nhw gwydr. It's just becoming hardcore here. With all that digging. Just digging deeper. Wow. Well, beth dwi wedi darganfod? Y neil, yeah. Nifer ohonyn nhw o nails. Unwaith eto I gyd o nails. Okay. Trwy gwneud. Beth dwi wedi. Wow. A meto. Wow. Da iawn. Rwan, ochr arall. No. Damn it. God damn it, come on. Beth dwi... Come on, Lawrence. Ti'n agos iawn. You can dig it out. Come on. Gwydr yma. Okay. Dwfn o gyda heddiw. Gwydr.
Wow. Wow. Oh. Pantheon. Okay. Ah, nails. God. Okay. A gyfer clyn. Rwan, dyma'r apeth terfyn nhw a gyda heddiw. A wedyn, amser i cael brec a gyfer heddiw tan wythnos nesa. Achos bob wythnos, mae rhaid i fi ond rhaid gofalus. Achos dwi ddim yn eisiau hyn i torri o gwbl. Oh. Wow. Iesu maw. Wedi torri yn hana, felly. Ond ble mae hanner arall? Ble mae ail hanner? Dwi'n meddwl. Nachdi. In the depths of history. The depths of history. There we go. Nachdi. Okay, a gyfer canlyniad. Goswn am Tipyn mynd â gynnag i'r sefastog. Diolch yn fawr iawn, gyfeillion a hwyl fawr.